Reit, pnawn da, bobl, a croeso i sesiwn adolygu Bioleg TGAU. Fi Mr Davies o Ysgol Glan Clwyd yn Llanelwy. Yr uned da ni'n mynd i'r heddiw ydy uned 4.4 neu 2.4 os da chi'n neud. Trwy heddiw rhywfaint o adnoddau, da ni'n mynd i rhedeg trwy sut i creu trefnydd gwybodaeth, chydig bach o marcio gyfoedion, a wedyn ymarfer hen gwestiynau. Felly, mae'r arholiad ar gyfer haf 24 arfaethedig ar y degfed o mis Mai, iawn. A wedyn dyma yr gwefannau cybac lle da chi'n gallu ffeindio lot o ddeunyddiau adolygu defnyddiol. Okay? So, cofiwch am dysgu cyfunol, mae cybac wedi creu, a hefyd mae'r gwefan tanio hefyd ar gyfer mwy o adnoddau a mwy o wybodaeth. Okay? Reit, be dwi eisiau sôn am yn gyflym fan hyn ydy creu trefnydd gwybodaeth. Felly, job trefnydd gwybodaeth ydy crynhoi holl wybodaeth yr uned mewn un lle, iawn, fel bod o'n haws i dwyn i gof. Iawn? Mae gwneud trefnydd gwybodaeth, iawn, neu weithio mae pobl yn galw nhw'n map meddwl, mae gwneud o unwaith yn iawn, ond dydy hwnna ddim yn mynd i sicrhau bod y gwybodaeth yma wedi symud i'ch cof hir dymor. Iawn? Felly, da chi angen ail-wneud nhw tro ar ôl tro nes bod y gwybodaeth bynciol yn fanau, a da chi'n gallu ail-wneud nhw heb sbio nôl ar eich nodiadau chi. Okay? Cofiwch bod hanner o waith adolygu esgusodwch fi, yn gwaith dwyn i gof, a mae hanner yn cymhwyso. Felly mae hanner yn cofio, a hanner ydy ymarfer hen gwestiynau. Iawn? Felly, be dwi am i chi wneud ydy hel darn o bapur A3 os da chi'n gallu, neu 2 darn o bapur A4. A be da ni'n mynd i wneud ydy splitio'r uned cyfa yma lawr mewn i 4 rhan. Iawn? Felly, da ni'n mynd i chynkio'r uned lawr mewn i 4 is-ran fel bod o'n haws i gofio. Okay? So, os oes gennych chi darn o bapur A3, da chi eisiau gwneud yr rhannu fyny mewn i 4 fel hyn, a wedyn wnawn ni gychwyn ar y bocs cyntaf. Iawn? Reita, felly, y bocs cyntaf ydy amrywiad, mwtaniad ac atgenhedlu. Iawn? So, mae hwn yn mynd i fod yn bocs eitha mawr gyda ni. Iawn? Felly, be dwi'n golygu am amrywiad? Iawn? So mae amrywiad yn gair pob dydd, mae hefyd yn term biolegol sydd yn golygu gwahaniaethau rhwng unigolion o'r un rhywogaeth. Iawn, felly rhai pobl yn dal, rhai pobl yn fyr, rhai pobl yn gwallt brown, rhai pobl yn gwallt gole, iawn, gwahaniaethau. Okay? So mae gwahaniaethau yn dod o 2 le gwahanol, maen nhw unau yn rhai genetig, neu maen nhw'n rhai amgylcheddol. Okay, so meddyliwch am bethau am ffactorau da chi wedi etifeddu. Iawn, so mae hwnna yn dweud lliwch gwallt gyn dad, neu lliw llygu gyn mam, neu be bynnag ydi o. Okay? So mae hwnna rhywbeth da chi wedi etifeddu. Mae rhywbeth amgylcheddol, iawn, yn rhywbeth sydd ddim ond yn cael ei effeithio gan yr amgylchedd. Iawn, felly mae hein yn bethau anodd i meddwl am rili. Mae rhywbeth fel eich acen chi yn amgylcheddol. Iawn? Mae gen chi ffactorau hefyd sy'n cael ei effeithio gan y ddau. Iawn? Enghraifft, mae taldra, iawn, yn cael ei effeithio gan y ddau. Os da chi efo genynau, os ydych rhieni chi'n dal, da chi'n debygol o fod yn dal. Ond os da chi hefyd yn cael diet da, iawn, os da chi'n cael amgylchedd ffafriol, fydd hwnna'n golygu bod chi'n mynd i fod yn dalach. Okay? So, mae gennych chi amrywiad genetig neu amrywiad amgylcheddol. Be sydd weithiau yn maen nhw'n gofyn ydy i chi roi nhw mewn i'r 2 grŵp yma, iawn? So, dweud enghraifft ydy lliw, ydy rhychwan llaw, handspan yn mynd i fod yn genetig, ydy mynd i fod yn amgylcheddol, neu ydy mynd i fod o'r 2. Okay? Mae hefyd amrywiad yn gallu bod yn amrywiad parhaus neu amrywiad amharhaus. Okay, a be mae hwnna'n golygu ydy, mae amrywiad parhaus fel arfer yn rhif. Iawn? Mae o'n gwerth ar hyd amrediad.
Okay? So mae hwn, os taswn ni'n gwneud graff fel hyn, iawn, fysa'r graff yn edrych fel yna, iawn, siap clochen. Mae hwnna'n amrywiad parhaus. So deud mai hwn ydy taldra, a hwn ydy nifer y pobl. Okay? Gynnwch chi nifer bach iawn o bobl sy'n fach iawn, gynnwch chi nifer bach iawn o bobl sy'n dal iawn, ond mae pobl fel arfer yn taldra cymedrig. Iawn? Mae hefyd gynnwch chi amrywiad amharhaus, iawn? So mae hwn fel arfer yn categori, iawn? Neu nodwedd. Okay? Deud er enghraifft fel lliw llygyd. Ac os o'n i'n gwneud graff o hwn, iawn, fysai'n patrwm i ddechrau, fysa fo ddim yn graff bar fel, fysa i ddim yn graff llinell fel hyn, sa'n graff bar, ond be dwi'n sôn am fan hyn ydy, does a ddim patrwm. Iawn? So deud os di hwn yn lliw llygyd, a hwn eto ydy nifer, iawn? Does a ddim patrwm rhwng lliw llygyd nag oes, iawn? Dio ddim yn rhywbeth sydd yn dilyn. Okay? Felly, mae amrywiad amharhaus fel arfer yn dod o ffactor genetig, iawn? Da chi'n etifeddu o, da chi'n un peth neu'r llall, iawn? Da chi'n categori, da chi'n nodwedd. Mae amrywiad parhaus yn gallu dod o'r ddau, iawn? So fel o'n i'n sôn gynne, iawn? Taldra er enghraifft, iawn? Os da chi efo gen yn y tal, da chi'n deddol o fod pen yma. Os da chi efo diet da, da chi'n mynd i deddol o fod pen yna, iawn? So mae pethau parhaus, mae nodweddion sy'n dangos amrywiad parhaus yn rhai amgylcheddol a genetig, a mae rhai sy'n amharhaus yn dylai fod y just yn rhai genetig. Iawn? Maen nhw'n licio gofyn cwestiynau dadansoddi data fan hyn. Iawn? So deud, mae yna dosbarth o 20 o blant, a mae hyn a hyn ohonyn nhw'n taldra yma, hyn a hyn ohonyn nhw'n taldra yma, a wedyn mae gofyn i chi dadansoddi nhw. Iawn? Ond dyna di'r 4 term da chi angen cofio yn fanna. Okay? Reita, mwtaniadau. Okay. So mae mwtaniadau yn newid mewn trefn swm y DNA. Trefn neu swm y DNA. Iawn? A fel da chi'n gwybod, mae DNA yn rhoi y nodweddion os da chi wedi adolygu uned 3. Iawn? Mae DNA yn cynhyrchu, rhoi y cod ar gyfer cynhyrchu proteinau sydd wedyn yn rhoi yr nodweddion i chi. Okay? So, os oes mwtaniad yn digwydd, newid yn y DNA, sy'n golygu newid mewn protein, sy'n golygu nodwedd newydd. Okay? Reit, mae'r nodwedd newydd yma yn lincio nôl i'n amrywiad ni. Iawn? Os oes amrywiad, os oes newid yn y DNA, da ni'n cael nodwedd newydd, a mae hwnna'n amlwg yn wahanol i nodweddion sy'n bodoli'n barod, sy'n golygu bod gennych chi mwy o amrywiaeth. Okay? Pethau sydd yn achosi mwtaniadau, okay? Maen nhw'n gallu digwydd yn naturiol. Okay? Maen nhw hefyd yn cael eu achosi gan pelydrau UV, neu pelydrau gamma, neu gan rhai carsinogenau. Okay? Mae cancer yn enghraifft o mwtaniad. Okay? Un peth dwi'n meddwl sy'n yr uned yma ydy sôn am fibrosis cystic. Iawn, mae fibrosis cystic yn clefyd etifeddol sy'n cael ei etifeddu oherwydd mae yna nam mewn genyn. Okay? So mae hwnna'n mwtaniad sydd wedi i etifeddu. Okay? Mae yna darn yn sôn am driniaeth, iawn, a mae yna darn yn sôn am rhai triniaethau mwy modern. Iawn? Da chi'n gallu trin y symptomau, da chi ddim yn gallu trin yr achosion achos bod o'n genetig. Iawn? A darn bach ola yn sôn am atgenhedlu. Okay, so mae gennych chi atgenhedlu rhywiol a'r atgenhedlu anrhywiol. Okay, so atgenhedlu anrhywiol yn involfio un rhiant, a rhywiol yn golygu bod yna 2 riant, obviously. Okay.
Mae atgenhedlu anrhywiol yn cynnal yr gwybodaeth genetig. Okay? So mae epil, y babis, yn genetig unfath a'r rhieni. Iawn? So yn fan hyn, does a dim amrywiad. Okay? Yn fan hyn, mae'r epil yn genetig gwahanol i'r rhieni, sydd yn golygu bod hwn yn achosi amrywiad. Okay? Reit, mae hwnna'n chydig bach synwyr cyffredin ni. Os da chi'n meddwl am eich brodyr a chwiorydd, da chi yn edrych yn debyg, ond yn wahanol hefyd i'ch rhieni chi. Iawn? Da chi ddim yn copies union o'ch rhieni fel fysa chi os fysa chi yn dweud bacteria. Iawn? So mae bacteria yn copies union o'i rhieni, ond dydy anifeiliaid sy'n atgenhedlu'n rhywiol ddim. Iawn? So mae hein i gyd yn bethau sydd yn achosi amrywiad. Okay? A mae amrywiad yn bwysig, da ni'n mynd i sôn, mae amrywiad yn sail ar gyfer esblygiad, da ni'n mynd i sôn am hwnna wedyn. Reita, so, dwi isio i chi cael bash ar hein wan. Stopiwch y fideo, sgwennwch atebion, a wedyn nhw'n ni ailgychwyn y fideo a gwn ni sôn am yr atebion. Okay? So, dau achos mewn amrywiad unigolion rhywogaeth, so mae hwnna yn geneteg ac amgylchedd. Math o graff sy'n dangos amrywiad parhaus ydy'r graff siap clochen fel yna, fel nes I sôn. Amharhaus ydy'r graff lle yr histogram lle does ddim patrwm iddi. Iawn? Llenwch o bylchau ised, pwy fwyaf y dos o ymbelydredd a'i neiddio, o mwyaf y siawns o mwtaniad. Iawn, a wedyn fan hyn, cymharwch atgenhedlu rhywiol ac anrhywiol. Mae atgenhedlu rhywiol yn defnyddio 2 riant, mae'n atgenhedlu anrhywiol defnyddio'r 1 rhiant. Iawn? Atgenhedlu rhywiol yn achosi amrywiaeth, mae atgenhedlu anrhywiol cynhyrchu'r beth chi'n galw grŵp o unigolion sydd o'r 1 genetig ydy clonau. Iawn? Ffrwyniad yn digwydd mewn atgenhedlu rhywiol, mae'n atgenhedlu anrhywiol does dim ffrwythloniad. Iawn? Reit, ac ymlaen ni i'r bocs nesaf. Reit, gwaith ymarferol penodol. Fan hyn, maen nhw'n sôn am ymchwiliad mewn i amrywiad o fewn poblogaeth. Okay? So mae yna prac efo malwod. Okay? So be maen nhw'n gofyn I chi wneud ydy cyfri'r lliw a patrwm a'r malwod. Iawn? So mae yna amrywiad genetig yn achosi hwn. Yn achosi y newid mewn lliw a patrwm. A be fydd gennych chi fydd patrymau gwahanol a lliwiau gwahanol, ond be fydd o'n dangos fydd bod rhai patrymau yn mwy niferus mewn rhai amgylcheddau. Iawn? So deud fan hyn bod gen ni malwod stripes a malwod plaen. Okay, mae chydig bach mwy cymhleth na hwnna, ond mae'r malwod stripes, mae lot ohonyn nhw yn byw mewn glaswelltir. Reit, mae fwy o'r malwod stripes yn byw mewn glaswelltir na sy'n o malwod plaen oherwydd maen nhw wedi cuddlywio am well. Okay? So mae hein wedi addasu, iawn, mae'r amrywiad rhwng yr stripes a'r plaen, okay? So mae hwnna'n amrywiad biolegol, mae yna rai malwod yn plaen a rai malwod yn stripes. Mae'r amrywiad yna yn golygu bod rhai ohonyn nhw yn fwy addas ar gyfer rhai amgylcheddau. Iawn? So mae'r malwod sydd yn malwod stripes, mae fwy ohonyn nhw'n byw yn y glaswelltir achos maen nhw wedi cuddlywio'n well. Iawn? Mae rhai plaen sydd byw yn y glaswelltir dan anfantais. Iawn? Maen nhw'n cael eu helag yn adar lot mwy. Okay? Reit. Dyna ydy hanfod y gwaith ymarferol, iawn? So fe'n gallu bod yn sôn am rhychwan llaw neu rhywbeth arall, ond beth gennych chi ydy amrywiad mewn rhyw boblogaeth
a mae rhywfaint ohono fo, mae un math o'r amrywiad yn fwy addas ar gyfer ryw amgylchedd arbennig. Iawn? Reit, y pethau i gofio fan hyn ydy y pethau gwaith ymarferol. Felly, beth sy'n neud arbrawf yn 10? Iawn? Beth sy'n neud arbrawf yn dibynadwy? Okay? Cofiwch bod arbrawf teg a dibynadwy yn dau beth gwahanol. Iawn? Mae arbrawf teg yn dod â data dilys, mae arbrawf dibynadwy yn golygu bod chi'n gallu dibynnu ar y canlyniadau. Okay? Mae hwnna'n golygu bod chi wedi ailadrodd neu cymharu data. Basically, guys, os oes y cwestiwn yn gofyn am dibynadwyedd, iawn, os oes y cwestiwn yn cynnwys y gair dibynadwyedd, fel arfer, fydd yr ateb yn cynnwys da chi wedi ailadrodd. Iawn? So dyna ydy bocs 2 y gwaith ymarferol penodol. Okay? Mae yna fwy o waith cymhwyso efo'r bit yma, efo'r bocs yma, na sy'n o waith dysgu. Iawn? Mae o'n, esgusodwch chi, ymarfer y wybodaeth. Iawn ta, reit, detholiad naturiol. So, da ni wedi sôn am detholiad naturiol o'r blaen. Da ni ddim wedi sôn am detholiad naturiol o'r blaen, iawn, ond mae gennym ni amrywiad sydd yn sail ar gyfer detholiad naturiol. Okay? So, mae detholiad naturiol, hwn ydy sut mae esblygiad yn digwydd. Iawn? So, esblygiad ydy newid graddol dros amser. Iawn? So, dydy rhywogaeth ddim yn deffro un bore a penderfynu o safon neis iawn sydd gen i coesau hirach. Iawn? Be sy'n digwydd ydy y broses o detholiad naturiol. Iawn? So, be sy'n digwydd ydy mae yna mwtaniad i ddechrau. So, yr enghraifft fel arfer sy'n cael ei ddefnyddio ydy giraffes, iawn? So, gennych chi poblogaeth o giraffes, iawn? A wedyn mae yna mwtaniad yn digwydd sy'n golygu bod rhai efo gyddfa hir, iawn? So, rwan, so mwtaniad, mae rhai giraffod, giraff efo gyddfa hir. Iawn? So, mae yna amrywiad nawr, iawn? Okay. So mae rhai efo gyddfa hir a rhai efo gyddfa byr. Iawn? A wedyn, beth gennych chi ydy, mae yna mantais. Okay. Mae rhai efo gyddfa hir efo mantais dros y rhai byr. A y mantais ydy bod nhw'n gallu, mae rhai efo gyddfa hir yn gallu bwyta dail y coed. Iawn? Mae hwnna'n golygu bod y rhai gyddfa hirion yn goroesi. Iawn? So, mae rhai gyddfa hirion yn goroesi, a falle bod rhai byrion yn marw allan. Mae hwnna yn golygu bod y rhai gyddfa hirion yn atgenhedlu. Iawn? So, maen nhw'n atgenhedlu achos maen nhw'n fyw, mae gen nhw'n ddigon o fwyd, a wedyn maen nhw'n pasio y genynau llwyddiannus ymlaen. Okay? So, fi gen nhw epil, efo gyddfau hir. Iawn, so fi epil efo gyddfa hir. Reita, mae detholiad naturiol yn territory lle maen nhw'n gallu gofyn cwestiwn hir yn rili hawdd. Iawn? Jyst nodyn bach chi, os da chi'n gweld cwestiwn hir, iawn, sy'n sôn am anifail da chi heb sôn am o'r blaen, iawn, mwy na thebyg, fydd o'n cwestiwn o'r detholiad naturiol. Okay? Ond mae sut i ateb cwestiwn hir ar detholiad naturiol yn eitha hawdd os da chi'n cofio mam gap. Iawn? M-A-M-G-A-P. Iawn? So mam gap ydy sut da ni'n ateb y cwestiwn hir yma. Okay? Reit, dwi'n mynd i droi dros ydi fan hyn, a beth gen i fan hyn ydy cwestiwn hir. Iawn? Reita, so, anifail da ni heb wneud dim byd amdano fo, dos o ddim chwilod duon yn y maes llafur, ond, dall cwestiwn, chwilod duon, maen nhw'n pla sy'n difetha bwyd a lledaenu clyfydau. Mae gen i'n ganddyn nhw sy'n golygu bod nhw'n cael eu atynnu at siwgr.
Yn y 1980s, defnyddio'r rheolwr pla cymysgedd o prifleiddiad a siwgr. Iawn? Roedd y siwgr yn atynnu'r chwilodion ac ar y prifleiddiad yn eu lladd nhw. Yn y 1990s, roedd rhai poblogaethau chwilodion wedi newid fel nad oedden nhw'n gallu cael eu atynnu at siwgr bellach. Roedd y prifleiddiad yn dal i fod yn farwol, ond roedd y chwilodion, nid llygodion, mae'n ddrwg gennai, yn osgoi i fwyta gan oedd o'n gymysg efo'r siwgr. Eglurwch sut gwnaeth chwilodion esblygu i oroesi'r dull yma o ddefnyddio prifleiddiad yn yr 80au. Reit, so os dwi'n cofio mam gap, iawn, so mae mwtaniad wedi bod, mwtaniad wedi bod mewn chwilod sy'n golygu bod rhai ddim yn cael eu atynnu at siwgr. Iawn? So rwan mae yna amrywiad, mae yna rhai yn licio siwgr, a rhai ddim. Iawn? Mantais i'r rhai sydd ddim yn licio siwgr ydy bod nhw ddim yn bwyta'r plaleiddiad. Okay. Mae rhain yn goroesi, so mae rhai sydd efo'r mwtaniad yn goroesi. Maen nhw'n atgenhedlu ac maen nhw'n pasio y gedyn llwyddiannus ymlaen. Iawn? Felly, os da chi'n cofio mam gap, fyddwch chi'n iawn. So, be mae rhai disgyblion yn gwneud ydy, maen nhw'n dweud, mae yna mwtaniad yn y chwilod du, mae yna amrywiad yn y chwilod du, mae yna mantais gan rhai ar chwilod du. Da chi angen bod yn specific i'r cwestiwn, felly, mae yna mantais, mae yna rhai yn cael eu atynnu at siwgr, mae yna rhai efo mwtaniad sy'n golygu bod nhw ddim yn cael eu atynnu at siwgr. Iawn? Yr amrywiad ydy bod rhai yn licio siwgr a rhai ddim. Iawn? So mae rhai yn bita'r plaleiddiad a rhai ddim. Iawn, oce, gwych. So, cofiwch mam gap a fydd pob dim yn iawn. Oce? Reit a dyma ni chydig bach rwan ar y marcio cyfoedion. Iawn? Felly, be dwi eisiau chi wneud ydy, dwi eisiau i chi stopio'r fideo wan, a dwi eisiau i chi sbiad ar y cwestiwn yma, a dwi eisiau chi gweld os oeddech chi'n cytuno efo sawl marc gath Cledwyn. Iawn? Mae yna cwestiwn mathemateg yn fan hyn, iawn, a wedyn mae yna atebion hir yn fan hyn, a wedyn sbiwch, defnyddiwch yr hyn da chi'n wybod am ddetholiad naturiol esbonio'n mantais, okay? So mae hwnna'n, mae yna bach o mam gap going on there, yn does? Iawn? Felly sbiwch chi ar yr cwestiwn yna a gweld os da chi yn cytuno efo'r marciau neu'r cwestiynau gath Cledwyn. Iawn? Reit a dyma ni set o gwestiynau ymarfer i chi. Iawn, so cofiwch mae ymarfer yn hanner y gwybodaeth ac so ymarfer ydy hanner yr adolygu, da chi angen cymhwyso y gwybodaeth da chi wedi dysgu trwy gwneud eich trefnydd gwybodaeth. Iawn? So, tips bach fan hyn i chi. Da chi angen darllen y cwestiwn ddwywaith. Iawn? Gnewch yn sicr bod chi'n dallt yn union be mae'r cwestiwn yn gofyn. Iawn? Os oes eiriau da chi ddim yn dallt, iawn, da chi'n gallu trio yr SQ3A techneg, iawn? So, da chi'n gallu gweithio allan, neu trio gweithio allan be di ystyr y gair oherwydd bod o mewn cyd-destun. Iawn? Amlygwch ar rhannau da chi'n meddwl sy'n mynd i fod yn bwysig, iawn? A wedyn, be mae'r cwestiwn yn ofyn? Iawn, ydy o'n golygu, ydy o isio esboniad, ydy o isio nodi, ydy o isio cyfrifiad, iawn? Cofiwch, mae atebion esbonio wastad yn cychwyn, maen wastad yn pethau pam oherwydd, iawn? Dyna fydd eich brawddegau yn cychwyn fo'r geiriau yna,
Iawn? Termau pwysig, cofiwch, iawn, dylai bod y termau yn eich pen chi, achos da chi wedi gwneud lot o trefnyddio gwybodaeth, a da chi wedi ymarfer dwy'n o wybodaeth yn ei go. A gwerthoedd, ie? Gwerthoedd plus unedau, dim unedau, dim marciau, dyna di'r rheol. Iawn? Felly, be dwi eisiau chi wneud rwan ydy, dwi eisiau i chi cael bash ar ateb y cwestiwn yma. Iawn? Stopiwch y fideo, darllenwch y cwestiwn, a wedyn sgwennwch eich atebion lawr ar bapur, a wedyn yn hwyrach ymlaen mi wna i gyhoeddi yr cynllun marcio. Iawn? A dyma i chi hanner arall yr cwestiwn. Iawn, felly mae hwn yn gwestiwn eitha swmpus, mae'n gwestiwn 27 marc, so mae croeso i chi stopio'r fideo fan hyn a mynd drwyddi, a wedyn na i gyhoeddi y cynllun marcio mewn eiliad. Dyma i chi yr cynllun marcio ar gyfer yr cwestiwn blaenorol. Ymddiheuriadau mawr bod o'n Saesneg, dydy o ddim wedi cyhoeddi gan yr cyhoeddwyr yn Saesneg mae arna i ofn. Iawn? Felly dyna eich atebion ar gyfer y cwestiwn blaenorol. Iawn ta, so be dwi wedi gwneud fan hyn ydy un techneg adolygu, dydy o ddim yn rhywbeth newydd a rhywbeth ffansi, ond mae o yn ffordd eitha da, dwi'n meddwl, o sut i dwy'n ffeithiau gof. Cofiwch bod yna nifer o ffyrdd gwahanol o sut i defnyddio neu sut i adolygu. A mae hwn jyst yn un, mae cardio fflach yn ffordd da, mae yna nifer o ffyrdd eraill. Cofiwch bod chi angen 50% o dwy'n y gwybodaeth i go, cael y gwybodaeth yn eich pen, a wedyn 50% o'r gwybodaeth yn cymhwyso'r gwybodaeth i hen gwestiynau mwyn llwyddo. A cofiwch, y peth pwysica ydy gweithio'n galed. Iawn? Mwy o waith da chi'n neud, gorau'n byd da chi'n mynd i lwyddo. A pob lwc yn eich arholiad. Hwyl fawr.